Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kolotai Media News Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli. Añára onorá ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore héfzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Hóbora hóbori tulódde báiyain adde, koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor beinteha cúkuriya. Hásatan mastor báiyain. Oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loi nizor koumore buzái dódde yíanor maze mastor báiyaindor beinteha cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor báiyain. Amin ya rabbil alamin. Yar baade Arkanor zominor hálot de asé ehón beci hoile beci gorom, onorá dekór. Añí gaar maze dur de asé, sehét bála no hísabe, aró kena gorí yíantu ekká duwa din maze así hísabe, onorár muntu hóbora hóbori torjoma gorí di no fari. Muúmikká kucíc goijjúm, incáallah. Te hóbora hóbori de Arkanor zominor onorá bekkúne fúnor, hás gorí foila cúrur maze añárar hókor jomaat, macállah, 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 Allah ítarare hár kodom maze zitok, incáallah, biiznillah. Añára zaré Allaye zeddúr toufik diyé, zubane, male, jane, zaré Allaye zeddúr toufik diyé, añára hók adai goijjúm báiyain. Hók óiba loi. Dekór, añárar ei Rohingyar de asé, KTA ita moto, Rohingyar de asé Salvation Army, Rohingyar self defense goróyar party. Ítara hondilla gorí juddo jihad gorér, onorá dekór. Macállah, macállah, bout video clip uçí aiccé dekór. Allah ítarare muúmikká hár hók kodom maze zitok, añára foila cúrur maze ebbe kessú gorí no failleyó, Allar hañsé fañs wokto nomazor maze hát tuli dua goijjúm, incáallah, biiznillah, añárar jomaat Allah buli. Yar baade military ar dhátu Mog bagi. Hálot, Mongdor hálot yíantu de asé hom macót de, beci hoile beci gorom ói giyé goi, yíantu aró gorom ói giyé goi. Mog bagir hóborottu hoódde hondilla, Mongdor zibá Nakaka 5 gáñthi asé, Nakaka 5, íbare Mogor dawa óilde añára kobza gorí félaiyi. Lekin military hóborot zai sailé kobza gorí no fare. Mog ókkol beci mar háiye. Hóbora hóborir maze de asé, fúna zadde, fa zadde eriya. Aijjó foijjonto Nakaka 5 gáñthi íbare de asé Moge kobza gorí no fare. Háleke Moge ki hoór, añára kobza gorí félaiyi yían hoór. Te ín hodin lorair hodin policy asé, ínor hodin siyasot. Zar partyre e zate honodino hár no manibo. Hári gile uddá ítara hár honodin no mane, ín bana Mog bagi buli no, military buli no, hár ekzonor hotá yían. Lorair maze hári gile uddá añára hári giyé yían honodin no hoó. Te military tofor fokke fúnile, military media ke fúnile, Mog bagi ókkol bunda bunda sang sang kutta mora more. Te yíanor maze añí fura Rohingya koumore hoiyúm de báiyain, añára Mogor fokke no, military fokke no. Wokto ibár maze. Lekin añárattú wokto ibár maze ekkena gorí military fokke ówa forer. Hono ówa forer de ondilla no saiyó abbar. Ítarare support gorí en no. Ówa forer de uánolla ówa. Military fokke añárattú ówa forer de wokto ibár kiyólla zano ni? Military re mouka do, Mog bagi ínore hótom goríbolla. Rohingya ókkole Mog bagi ínore hótom gorí no faribó. Kiyólla Rohingyar hodún Mogor fuain asé de uá, híine tarár fúañti sáñt der Mog bagir fúañti. Tóile Rohingyaye Mog bagi ínore hótom gorí faribár nila Allah Allah nái. Mog bagi ínore hótom goitté hará laibo? Military laibo. Étolla añára otúnolla añára military añárattú support gora foribó. Otúnolla Mog bagi ínore Arkanor zominottú hótom gorí félaibolla. Hotá buijjó né? Étunolla bóli añárattú military support gora forer. Añárattú hono hámicalla hono military support gora forer de no. Military óilde zalem, ziíne Rohingyare genocide goijjé, yían goráiye. Buijjó né? Mog óiye de ek nombor ducmon, Rohingyar aijjar ducmon no. Beci deri óite Mog. Borma azadi faibar age lóti Mog ódde ibá, e koum ibá, e jongoli koum ibá, Rohingyar ducmon. Ítara hár ekkán zinis Rohingyar hári loi félaiye, ar de asé Rohingyar honó ekkán tariki zinis buzái félaiye baade, hári loi baade Rohingyare bálai goijjé de nái, e Mog íne. Tará nize de no gore. Military Borma hókumot Bugdis hísabe military hókumot loiyóre tará ze duggún Rohingyar zulum goijjé hátta aijja foijjonto genocide goráiye de military re Bormare hone Moge. E hotágan onorá añára bekkúne zani. Étolla military añáráre, añáráttu military re ehón thaim ibále support gorí zar de kiyólla zano ni? Mog ínore military baade honókiye hótom gorí no faribó. Táito, Rohingya zodi ettefak táito, Mog iín macór bútore hótom ói zaito Arkanor zobinottú. Rohingyar hálot sailé de asé, hor hora bátor dóilla zora zora. Étolla hotá yián hoó foredde. Eén no buijjó abbar. Militari zalemoré support gorí de no. Support otún ola gorí de. Militari diyóre Mog iínore hótom gorá foribó. Toi Rohingyar mosola rasta sáf óibo de, hotá buijjó né mor báiyain, Arkanor zobinor. Zodi Rohingyaye Mog iínore zodi sáf gorí faitto, militari añáráttu sáñt giya no foitto. Hotá buzón né? Yián bekkúnor hotá. Mog iínore Arkanor zobinottú sáf goitté militari laibo. Étolla añáráttu militarire wokto ibále hoddinolla bóli añáráttu militarire support gorí za fore. Take militariye Mog iínore hótom gorí fare. Hotá buzón né? Lekin Mogor eçé hottú ki hoór? Uottú uiththé hóbor. Tará Naka Kanga gáñthire asé kobza gorí félaiye Maunor. Wagaira wagaira. Iín hálake bekkún misá hotá. Hotá buzón né? Iín bekkún misá hotá. Aññí uottú biri guli di di ana. Ere dehó din de asé Naka Kangar militari ókkol. Iín ítara ere bon hái roiyé de, eén hoódde. Ere ekkán hotá asé. Maincé buzibó de, Naka Kangar gáñthir de asé militari bekkún Moge dóri félaiye, amalla eén buzibó. Eén no. Ítara ere hoór, añárattú aijja 2-3 mac óiye. Hána nowa bon ói giyé goi añárar. Añára neeli guli no farir. Añára 2-3 mac fán añára ere nila guli larái gorí de. Añárattú kissú háibolla nái. Baámi ke neeli no farir. Toi ítarar hotá mozin baáttu ítarar militari de asé ítarare modot di no farer, endilla óre hotá. Toi iín hotá iín share goródde ekkán moksod asé. Militari ki zano né? Añár zana mozin iín Mogor fuain. Iín Mogor fuain. Iín Mogor fuain. Buijjó né? Ítara militari bonnai goríbolla buliyóre, ítara iín uggúa propaganda goijjé de, añáttu eén lager. Onorar buzá hondilla hoi no fari. Hotá buzón né? Iín óiye de Mogor fuain. Buijjó né? Naka Kangar gáñthir óileyo, iín de asé Mogor fuain ókkol, ítara militari de asé nomok haram gorédde. Hotá buzón né? Ar dá hottú militari hóbor maze de asé, ítara Mog ókkolore de asé mouka diye héçe golai, uottú jet plane loi mari de asé, giya mara mari félaiye. Buzón né? Kutta sang mara man, ene mari félaiye. Buzón né? Toi militari ítara, amotto militari añára ere endilla duk fair háite loite en hoór. Tóile hotá yián ítara hoódde inda asé, Mogor fokko óiyore añára mani, ítarattú mani óito fare Mog loiyore milibálla, tará de asé lenna ca goríbolla, héndilla kiyal óile óit fare. Lekin iín hodún siyasi plan, buzón né? Iín óiye de Mogor fuain, añár zana mozin iín Borma no. Hotá buzón né? Toi iín loiyore bout zone bout dhoilla báfibo, baral. Añárattú iín mori zogói, furi zogói, añárattú honó iín báfa no forer. Añárattú ekkán báfa foredde bana. Añárar hók ziín añárar zalem ókkole hári loi. Añárar Arkanor zomin, Rohingyattu Rohingyar zomin faa foribó. Rohingyattu Rohingyar hók faa foribó. Zendilla torika loibo. Buijjó né? Añárar Rohingya koumottú mouka ibá loi añára honíkkare Mogoré support gorí no faijjum, military support gorí no faijjum. Support ótun olla yar age hoiban, military support goijjum, military zoriya Mog iínoré añárattú hótom gorá foribó Arkan zominottú. Toi óibo de Rohingyar kéla cúru. Hotá buijjó né? Toi mor báiyain, hár báinde dua goró, añárar Rohingyar de asé, ziba hókor jomat asé, ítara beci juddojohod ókkol gorér, alhamdulillah, mozid ítara mumkin héndilla gorí fare fán. Añára onoráre Allaye zaré zeddúr toufik diyé, zendilla torika loi fare añára hók, nizor hók adai goijjum, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.